Wujongo lutuwa, an atye ka lok ni atye ka lok ki cwercwiny atye ki lok ma romo acel nyo aryo ento lok-ki iya pe yom an awinyo advert mo i redio i lok kom pikipiki kampani ma kilwongo ni patel kampani gukelo advert ki gulu redio citecen mapatpat ma tye i gulu kun giwaco ni gin gitye ka miyo pikipiki lon ci awinyo pi lon-ne i redio ka gitye ka kwanone bene kicwalo namba cim ci dong agamo namba cim bot redio pricenta acel ma tye i redio cipik i Gulu dictrict gucwalo advert enoni tye tye i mega tye i rupiny tye i redio paces ki dong tye i gin redio cipik dong an dong agamo namba cim enoni acako kubbe kwede aa ladit an awinyo pa advert-wu co atye ka miti dong ka ititta lok madwong madok i lok kom pikipiki ma wun wumiyo-ni ladit owaco ni ayela pe kura abigoni cim i ada kwo ladit-ti ladit-ti an akwa nino adek gin gitye ka dwogo tung kany gitye ka kelo pikipiki pa dano akweyo yite abedo mot I ada kare ma dong abedo nino adek oromo ma dong oromo ni pap agoyo cim ki ladit wek pien wek agone cim kudiko con agoyo cim kudiko con adada ki laditte ladit ok kura abigoni cim ladit ogona cim i nino adek nino angwen ma ogona cim nino angwen wek ican in itye ki national ID aweko ID tye wek iromo kwana nen nambani me ID kwan nen nambana me ID then i yo ngeye kenyo ma akwano openyo ni itye i district ma awaco atye i Nwoya district village ma megi kong awaco atye i kal parish awaco ayela pe kura manok abigoni i cim ladit pe otero dakika maromo aryo owaco icani dong en etyeko jamine weng i system an akubo pikipiki ki bi parking pikipiki dong icani kibicwalo ki lira dong bino gulu an dong myero akur angol wigi dong gulu ka dong wadug dong nwoya wek kinen gang wek pikipiki odong i cen. O kenyo ma pud peya ladit ogeno madwong ladit ni ka icwala kong miya pyeraryo i akaunna i lain ocako kwano namba myero acwale i cene ka ma okwano namba myero acwale i cene en namba ma an atye ka kubbe kwede akubbe kwede agone ki cimmi kwero pe okwana okwano dok namba mukene ocako kare ma okwana akaun namba me bank an wek acwal i akaun namba me bank-ngi kwero ocako wacci ni cwal i namba ma abicwali ni eni-ni an awaco ok ayela mo pe an abicwali cwalo cene eno ni me yubo kor tracking device kono jami mogo matino tino. Amito acik jo ma gitye ka winyo bulu ma gitye ka winyo advert eno i redio kacel ki jo madito ni lokke pa tel kampani pa tel kampani pe mo otem ming mo me gamo namba mo keken ki redio citecen mo keken wek niang ni jo-ni weng dong gitye ka doko lukwor ma dong rac loyo en aye madeke madeke adada acito agamo namba-ni ki bot madeke wa i redio ka madeke okuba ki joni ni an atye ka mito pikipiki ada atingo cente alip miya abicel acwalo ki joni. Madeke ma pud an peya acwalo cen agoyo jo-ni gugona cim ni gin an omyero acwal cen immediately ca enoni kikome acako tingo cimma me goyone ki madeke wek madeke kobed ca ni jo-ni me an acwaligi cene ni kome yubo tracking device ki jami mogo matino tino i kom pikipiki agoyo cim ki madeke awaco ki madeke madeke wek ecwal cene. Ada atingo cene yok acwalo ki joni ma acwalo ki cene ni pikipikine can kitye ka parking kitye kele gulu ci can wa ican pwod ikoro pikipiki so enoni kampani pa lukwo wan ocito oliro waniang maber kampani enoni mo keken peke lira omiyo lwak ongeyo pe otem ming mo me gamo namba mo keken ki radio station dok advert gungo ni eni lukwo keken me an dong ikwala ican alip miya abicel i ceng aryo mukato an abedo i ot yat Adwogi oyaro i bar ca i ceng aryo ma gwana tye cinga kede aye atingo cen alip miya abicel kite-ni acwalo ki joni. Ento pe gin oyomo ya madek omiyo igwok wii mapat ya ocweyi i komi miyo awacci lok ada miyo in aye ikony an madekke ki ni nguta kit alyero nguta ma cinga weng pek apeka i nguta kite calo alyero jok dyang nguta ma onido ki cinga ma ca madeke me igwok wii ba an ape ki ki loko mo keken kite dong iwaco dong pud wa ikwo lalonyo dwogi Kampala ni wakur lalonyo odwogi Kampala wek otyek lok eno nio an ape ki ki loko mo ento aciko lwak ka ngat mo oding ocwal ki ecene bot patel kampani agiko lok apwoyo lwak. Amito acik madeke me Spik FM. Madeke wun wukwalo cente na wun ki kampani ma kilwongo nyinge ni Patel Company madeke madeke me Speke ikuba ki joni iweko acwaligi cente ni kibimina pikipiki bajaj wel ma alip miya abicel cabit alip pyerabicel obwola weko aringo wa lira ka yenyo opic pa joni Patel Company wa olira wapenyo gin mo keken peke madeke ki ineno kit ma an atye kwede ni omera in aye ikonya cabit okato an abibedo ka nongo awano. Aduga oyaro i baraja i ceng aryo an acwalo wi cente alip 600 me deke ni Patel company Patel company tye ka wero mupira i radio radio mo keken ma gonga jo ocwalo me gin ma gulu jo ocwalo advert tye iye kitye ka wero pire dano tye ka cwalo cente so madeke tye ki ngec i lok kom Patel company maber ma pe dano ni omero ki gine pien an ka agoyo cinga madeke atito lok madeke dina user busy dina user busy kare ma dong acwalo Cente ni pap madeke tye ka dina dong user busy dong ma pe lare so madeke myero igwokke i kin jami ma ka meno an eni itye neno kadi kadi obedo can aturo ape ki kero me nongo cente kare ma joni eni gigona cim ni an acwal cente akwongo goyo cim it madeke namba acel wa madeke obedo calo kampani gitye ni an acwaligi cente madeke ni aa in dong ka icwaligi so madeke en aye oweko an acwalo cente alip 600 muto nono ni kibikella pikipiki so lokke mo keken gire pe an gire pud an tin-ni aa ki i ot yat bulu madeke onongo kono dong cung bota i taun madeke wa abiguni i cim so madeke myero igwok wiya akeco i komi mapat lawor an agoni i cim idina me user busy man tye iwaco ni kong dong lalonyo ni obidwogi i Kampala ka odwogi i Kampala ci Lok eno gibityeko, ento an atye mito cilinga tye boti, in itye i ngec me kwo enoni maber adada, madeke me Spik FM, ayela mo keken peke, cente gire okwalo dong ocamo, an apwoyo.